Phezu kwenkonzo uyasha umlilo, uyasha umlilo, ngoba lezi zinkondlo uma zingasakuniphilisi ziyogcina ngako ukunibulala. Wayesethi umalume bashana thina bapethise saqala ukwadla isahlaza, athi hayi ngoba sasikade sihala, athi sasiphuthuma ubumnandi bangesikhathi esizayo. Asethi pho nina niwayekelani amantombazana amancane? Wathi leza namhlanje ke ningabe nisazilinda ukuthi zikhule, ngoba alukho olakhula la, ngoba nalezi ezikhulayo zikhula nokhula, nalezi enitsheni sezikhulile, akukho lutho, ziqoqekile. Niwayekelani amantombazana abancane? Eke kuthiwa bemthuka, abanye bamfisela nokuba alandwe ngehlahla. Ngathi mina ngisoli yena, kepha sengisola nobuciko bezinsuku zanamuhla. Wathi thina sikhule sazi ukuthi inkondlo iyalilwa, awuthi kanti uyibhala izolo ubuye uyihayele abantu. Kepha-ke ukube ubudlelwane asibonanga njenganomdlalo, hleze kubona nathi sasisazohlala. Uke wachaza omunye udadewethu lapha omncane ngokweminyaka, ukhulile ngokwenyama nangokomqondo, uthi hey, nami sengiye ngangena emqhudelwaneni wosokweshelwa. Uthi uyabona ukuthi manje vele inhlanzi amanzi siyashela. Uthi yena uyimbali eyatshalwanga kwelasentshonalanga, uthi ichelelwa izimvula zobumnyama, uthi ikhula kakhulu uma sekhanya izinkanyezi zokuhlwa. Isibani sokuphumelela kwakhe sesancike ekushoneni kwelanga, abekho abangamazi esikhathini zokushona kwelanga. Wayesethi umfowethu, hey, ningamsoli. Wathi angisoli yena, wathi inkinga vele namantombazane awaseqomi ngoba eqoma, aqoma ngoba aqonywa, aqome nje seqomile, aqome nje sebeqonyiwe, uqoma sebekuthwele ngeqoma, bayakhula wayona uqoma, kuthiwa nasemqomile usemququda inzwane, ngisho inzipho kuhle kwembungulu amcele igazi. Uthi ngoba phela yena uyazi ukuthi umkhwenyana isigodlo sokuqhuzuka, manje le ndoda ayoziganisa kuyona ngempela mekuthi ayiholi ngisho uzukwa, uyasola nempilo yayo ngathi uzoyizuza inkondlo kuphela leyo. Uyakhuluma wemfana.